à écrire une fable. Alors, en tant que slaveuse, écrire des fables, bon, c'est pas forcément tant que ça gagné. Je sais pas si tu l'as déjà entendu, Michel, ma femme. Mais bon, c'est l'occasion. Et j'ai voulu en écrire une deuxième derrière, je la trouvais pas à niveau. Et du coup, quand j'ai voulu faire celle-là, ma première s'appelle Le poulet et le coq. J'ai l'impression qu'on m'entend un peu moins que tout à l'heure, non? C'est moi? Non, on m'entend bien? Non, c'est pareil. Ok, d'accord, ok. Alors, le poulet depuis toujours est jaloux du roi de la basse-cour. Se trouve lui-même bien ordinaire, doute de sa capacité à plaire. Du coq, il maudit le panache. Il rumine sans relâche. Agacé que le souverain, en plus d'avoir tout le grain, se pavane du matin au soir, attire tous les regards, de voir les poules se presser autour de ce prétentieux mâle. Et puis sa crête rouge vif a tendance à le rendre agressif. Encore réveillé par le chant de son rival, n'étant pas très matinal, ce propos il lui a adressé. Tu as une estime de toi bien haute. Tu te crois supérieur à moi quand on ne regarde que toi? Face à cette critique, fissa, le coq s'agaça. Ce n'est pas de ma faute si la nature m'a ainsi fait, et si on te trouve plus laid. Certes, tu manques de peau, mais moi presque autant. Car ce n'est pas de tout repos d'être toujours sollicité. Crois-moi, si je te ressemblais, ma vie en serait facilitée. L'accusateur répliqua, irrité. Et mon cul, c'est du poulet? L'autre amusé lui répondit. En l'occurrence, oui. Le fait que tu m'envies aucunement ne me réjouit. Ce que les uns veulent, certains pourraient s'en passer. Si tu te fais du mal de tout seul à vouloir être aussi gros que le bœuf. Mais c'en est assez. Tu me fais perdre mon temps. Si tu n'es pas content, on va te faire cuire un œuf. Après quelques minutes de blanc, et pour le poulet de malaise troublant, il ne trouva pas de réponse à pondre, et quand le décor retourna se fondre. Courroucé, il apprit à sa façon, pas une, mais deux essentielles leçons. La jalousie est un vilain défaut, se satisfaire de ce qu'on est, il faut.